6 per day imene ili 126,000 kwacha kuti imene isunthe ndithu aikweze ndi 95%. komanso domestic workers amene anali ndi minimum wage ya 2,800 kwacha per day imene imafikira pa 72,800 kuti nayonso ikwere ndi 95%. funso nkumati how realistic is it? kodi izi nzotheka? tentivomere kuti moyo ukuluma, koma pamene ena ali mbali ya uku yomanena kuti malipirowa akwere, ena mbali nayi a employers association akuti ayi komatu ndrama zitikazipeza kuti business si kuyenda. kodi nanga misonkhoyo m'Malawi mbomamo kodi akaitenga kuti? ndiye nkhani yake njopasa chidwi chifukwa chonena kuti mbali zonse ziwiri ndi mbali zofunika, koma sindili ndekha, tili ndi anthu amene athandize kusanthula nkhani. komanso mstudio muno ndili ndi mzanga Innocent Mphongolo. Innocent, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaya wayana. Inenso ndadzuka bwino. tangu tifotokozera bwinobwino kuti kodi nkhani chimene chikuvuta kwenikweni nchani, chifukwa tonse tikudziwa zonena kuti zinthu zakwera, mafuta akwera makamaka, komanso zinthu zambiri zimene timazipeza malingananso ndi introduction ya kukweza kwa msonkho from 16.5 to 17.5 VAT zatanthauza kuti katundu wakwera ndithu. ndiye anthu apo apeza pati popumulira. tatifotokozera kuti kodi nkhani ikuvuta bwanji, poti iwe ndamene unakonza programu iyi, ndamene unayendayenda kufufuza kuti upeze zimene tikukambirana mpulogalamu iyi lero. Chabwino, mwina pongo yamba kufotokozera nkhani yokhudza ndi mtengo wa ndalama zimene anthu amayenera kulandira otsikitsitsa zotsikitsitsa ziyatimati minimum wage. I think ndi nkhani imene pamakhala magawo amene amakhala nkumakambirana, amakhala magawo atatu ndi amaitcha kuti tripartite meeting imene amakhala anthu kukambirana kuti kodi tigwirizane tifike pa chinthu chimodzi. ndi magawo atatu amene pamakhala gawo la anthu amene amalemba nzawo ntchito, pamakhala gawo la anthu ogwira ntchito, komanso pamakhala mbali ya boma imene imakhala ngati mwina okhala pakati, komanso mwina imayang'ana mwina kuthekera kwa zinthu ziwiri zitatu kuti mbali zonse zisangalale. ndiye mkumano umenewu unachitika ndithu sabata yatha kuti Longwe. pa mkumano umenewu panali kukambirana kunena kuti ndi mmene zinthu zilili pano. MCTU anabwera ndi proposal na kuti ayi bwanji ifeyo kakwezedwe kwake kakhale ndi 100%, kusonyeza kuti ngati munthu alandira 72,000 amukwezere afike mwina pa 144,000. poyang'anirano zina zimene wafotokoza kale zija kuti ayi ndalama sikukhazikika ikuchepa mphamvu, katundu akukwera pafupi kwabwera misonkho ina yochuluka. ndiye ali nkati mokambirana nayo zati ayi apa pakhala ngati mutipweteka, bwanji mutsikeko pang'ono. ndiye anafika pa 95% kuti achabwino bwanji mukweze ndi 95%. pamene olemba nzawo ntchito anabwera kuti ifeyo tifuna titapereka 25%. amafuna 100 afika pa 95, koma awa kuti ife timafuna 25%. komanso ya masekta imene ndi maximum because ma sectors ena ndi 5%, ena ndi 10%, koma apapa mnati ife pamene tingafikire pa mapeto ndi 25%. ndiyo khanga kuti gap ya 25% kufika pa 95% ndi gap yaikulu kwambiri. pamene pono khanga ti anayimikirana manja kuti ayi khanga titu ife apapa sitingathe kutsika kufika 25%, ena oso amatefeso sitingathe kukwera kufika ku 95%. ndiye padakali panopa zili pamene popo pamene zikuoneka ngati kuti zokambira nazo zaimakaye, koma zikuyenera zipitirire kuti ena achoke mwina pa 25 kapena ena achoke pa 95, onse afike pa ujeni imodzi. ndi mmene ndikhoza kuyambira kufotokoza. So domestic worker, ma domestic workers ndi awa anyamata, atsikana, azimayenda, azibambo amene amagwira ntchito mmakomo. mmakomo mwathumu akuti minimum wage inali pa kapena nene kuti ili pa 72,800 per month. koma panopo ndiye kuti tikamati tikukweza ndi 95% ndiye kuti you're almost doubling it. Yes, you're almost doubling it. ndiye zikhala mwina 130 chakuti mnachama 130 chakuti. now ndimafunsa kunena kuti kodi ndangati amene mwina angathe kukwanisa 130 chakuti, chifukwa olemba nzakeyo ngati salary yake mwina ili 300. ndiye kuti wantchito akugawana almost teka kenaka alipire rent. ndiye ku rent ndikuchaso kwalowa so 20% income tax ya MRA. kenaka alipire magesi, madzi, nkupeza kuti mwina moyo utauthini nako. ndiye pali mbali imeneyo, koma pali mbali inanso imene nakumvomera kuti kodi
uyu tena kuvomereza kuti uyuyu amene akulanda 72,000 kwacha tentenezoona shop yake iti imene yakhoza ndizovuta kwambiri rent nyumba yake iti thumba la chimanga panopa ngati latsikitsitsa ndi 45,000 yeah kuti pano siku kufika lero akuti 42,000 koma still more ndoli 42,000 ndekuti change ya ulikale ma 20 chakuti kenaka ukamachoka menepo sugar 5 point yakuti so futirapo so komano I think mwina iyi ndi minimum wage koma mwina izizi so zikhoza kuthandizira kupanga trigger so mwina malipiro anthu ena osakhala kuti kungoyang'ana pa domestic po mwina MCD atifotokozera kuti kodi mwina amaziyendetsa bwanji kuti mwina 100% yekupanga apply across kapena AI amanena kuti pali ma sectors mwina ndizokuti afotokoze kuti so mukumwetuliratu ngati mufuna 100% sinokuonani bwino ya kule muli mbaliti ife tili pakati kachi chabwino aitalandire alendo athu mprogram ya lero poyamba tili ndi Jesse Chingoma amenewa nda Deputy Director ku Malawi Congress of Trade Union. Jesse Chingoma mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kainu zikomo kwambiri potilandira. Zikomo kwambiri. Komanso tili ndi Richard Chereko amene wanda Vice President aku ECAM. Ndikulandireni. Zikomo kwambiri Mr. Wayana Junga mwadzuka bwanji? Inenso ndadzuka bwino. Tiyambe ndi inu ku MCTU Jesse Chingoma kuti mwina sitinafotokoze bwino how did you come to 95%? Munamba ndi 100 kuti ifike pa 100 muna yang'ana chani kwenikweni komanso mene mukuyankha funso limenelo munaganizira mavutonso ayiwo amene masalari awo mwina ali chimodzimodzi andi mwina akhala kuti avutika kuti akalipire ma domestic workers kapena so akalipire antchito awo ngati ali makampani mwina ndalama zimene niyo mukuganizira kuti zilandira panopo? Zikomo kwambiri ndimati ndifotokoze kuti mwayamba bwino nkhani poti mwavomerezadi kuti moyo ukuvuta kwa anthu amene amagwira ntchito zosiyana zozilemba okha komanso mwinanso zolembedwa. Chikoma ndithu chavutirako ndipo mwa anthu amene avutika kwambiri ndi anthu amene amakhala akuvindikiridwa kapena kuyang'anidwa ndi malipiro aja timati minimum wage imene ili pongoyambira chabe ngakhale pamakhalabe kuganiza kwinako kuti aliyense angokhala pomwepo kwa anthu ena amene saganiza bwino koma timati tinene kuti pamakhala pamene papongoyambira chabe. Ndezi matiti fotokoze kuti Malawi munotu mulitu malamulo yambira constitution ja imapereka ndithu ufulu kuchuma komanso ufulu kuchuma umene umabwera chuma ngati kugwira ntchito amati economic activity ntchito so ndi mbali imodzi ya kuyesesa kuti zizikuyendera munthu chuma chako cha tsiku ndi tsiku kapena nene kuti kusamala moyo wako kapena moyo wa anthu antchito pa tsiku ndi tsiku. Ndi malamulo makamaka amatchedwa a employment kapena malamulo a ntchito makamaka ndime 54 imapereka mphamvu kwa unduna wa zapantchito kuti ndi mmene achionera chuma cha dziko akuyenera kuyitanitsa msonkhano okuti anthu akhale pansi adzukutenso kuti kodi malipiro poyambirirapo ndipo yeneradi pakugwirizana ndi mmene chuma chikuyendera. Ndiye tikuvomera tonse kuti akafukufuku opitirira ndithu ambiri ochuluka akuvomereza kuti chuma mmene chilili kapena pansi kamene palili ndi nthumba zimene amene akulandira zochepetsetsa sizigwirizana. Ndimatiso ndinene pamenepo kuti mwina kungonena kuti tiyeni tutiyike ndalama ya amene amalandira yochepetsetsa kandi wa nyumba uja 72,000 yo apo tiyipangire budget. Mwaona kale kuti mwina ikungokwana mwina thumba la chimanga lokha ndikutsala kachenje kapang'ononso komwina kungokwana kani mapaketi awiri a shuga okha kandi ndi mchere ndiye kuti pamenepo madzi sitinaganizire tikuchepetsanso kuti tisamaliza chilengedwe ndiye kuti magetsi sitinaganizire ngati angakwanitsedi magetsiwo. Ndi nkhani yonena kuti zimaonetsera ndi mmene zasinthira mafuta akwera tumwakamba za 41%
pano tingokamba za 41%, koma sanakwere ndi 41%. Tikapita mbuyo mu ndithu malipiro ajali pomwepo mafuta wakwera ndithu mochuluka. Actually, poyamba anazakwera ndi 31%, kenaka 41 iso ndiye kuti pamodzi chamma 72%. Taganizani pamene popo ndiye akangokwera mafuta chonchotu chilichonse chimakwera. Pano panzathu sogulisa michere, mashuga, masopo osambira anasiyatu kuyika mitengo mashefu mwawo. Umakaonera ukakafika poti ukalipire kuti kodi zili chonchi zinakumazibweza. Kutanthauza kuti zinthu zina zikumakwera mwina pa tsiku zina zakhala zikumakwera kopitirira kawiri. Ndefunso ndira kuti munthu wapa ntchito yonsotu ali mbali yoyendetsa nawo business iyo. Nde zina zikukwera koma mtengo wa munthu wapa ntchito ukukhalapo mpaja. Ndefunso ndira kuti akhala bwanji ku Malawi kuno chimakamba za nkhani yothetsa umphawi ngati polisi yayikulu ya boma kapena ndondomeko za boma. Tikwanitsa kuti tithetse umphawi kugwiritsa ntchito ngati njira imodzi yodalirika yothetsa umphawi. Poonanso kuti Malawi muno timakamba za banja la anthu 6 pali kudalirana, pali anamasiye tikuti anathu asapite ku ntchito ali achichepere tialimbikitse skulu. Sumaonanso za banja lako lokha ngati anasiki kapena ngati banja la anthu 6 kapena anthu 4, koma pali enanso amene amakhala akudalira kanthu kochepa komweko. Komanso ngati tiziwumirira kuti awa ndi antchito a nyumba asachoke pa 72, nkhani tunde ikutiuza kuti chizungu amati sadzapanga graduate, ndiye kuti iwo ndi ana awo sadzachokanso munthu ayo adzikhala pomwepo. Fa mwana ameneyo makolo ake akulandira 72 yomwe asakwanitsanso kupita ku skulu ndikukhala ndi zonse zoyenerera. Fa skulu ngakhale yaulere imakhala nditofunikira tina timene makolo amayenera kupanga support. Ndiye nkhani ndiyonena kuti umphawi pakati pa anthu apa ntchito kukanika kupeza za tsiku ndi tsiku kwavuta. Center for Social Concern ndi bungwe lina limabwera pafupi likumatiuza pano kuti oyambirirayo akuyenera ndithu kuti akhale bwino ndalama isachepere mwina 900 to 1 million. Ndiye ifeyo apapa tangonena za 100%. Fatikawerengaso mbuyo kumaona kuti chuma chitu chinasintha mosachepera 300%. Ife pamene tinati mwina tingoyima pa 100% ipa. Komabe mudzaona kuti even at 100% ndalama ija ikupezekabe kuti sikukwanira. Tikudziwa kuti kuli mbali ina yawo tilemba ntchito. Koma otilemba ntchito nawonso pamene akukweza mitengo ya katundu munthu wa ntchito yonse azimuganizira. Sindinganene kuti kaningatene bwanji azimuganiziranso munjira imodzimodzi mmene katundu akukwerera. Munthu wa ntchito yonse ayenera kukhala part of the katundu kumakwera nawonso pang'ono mwina tingamakambeko kuti nkhasako. Chifukwa olo tikaonanso chigawo ichi cha Africa SADC region, Malawi ndi dziko limodzi limene ndi malipiro ochepetsetsa kwa anthu amene amalandiranso ochepetsetsa uchizungu chake amati poverty wages. Tikukanika ndithu kuti tikhale Amalawi osuntha pachuma kuti moyo wathu ukhale kunkhasako kwa nthawi yayitali. Nde njira ina ndi imene iyo kukambirana kumachitika njira zosiyana. Timakambirana ndi boma timati pa dziko lonse pa national tripartite labor advisory komanso sectors zosiyana nthambi zosiyana za chuma zimakhalanso ndi zokambirana zawo. Muona pano anzathu amboma amakachita zokambirana zawo osiyana malingana ndi kuthekeranso kwa madera amenewo kuyenera kuchitika zokambirana. Koma chidule ndichonena kuti timuyang'ane munthu wapa ntchito, timuyang'anire malipiro ake kuti kodi akwanitsa kukhala moyo iye ndi apa banja pake. Chifukwa kukanika kumeneko kumabweretsa zoyipa zambiriso ku chuma chathu cha dziko. Pamene mukuti kodi olembedwa ntchitoyi akwanisa funso lomwe lonso ndikufunseni kunena kuti nanga uyu amene akulemba nzakeyo akwanisa nayenso tingoyerekeza nkhani imene ya ma domestic workers iwo amene amalemba ntchito anzawo nyumba zawo. Tiyerekeze kuti 150 chakuti kandi 160 sangakwanise kuti amulipire imene munamupanga propose. Ndiye kuti atani kwenikweni awachose anthuwa are we not going to experience mass retrenchment? Ngakhale chilungamo chimavutirapo ngati sindingakwanitse ndiye kuti sinafike pa mulingo olemba nzanga ntchito. Aha. Sinafikepo poti ndikhale employer.
tichitati just chifukwa lifestyle. chake masiku ano kukubwera njira zosiyana-siyana zolemberana anthu ntchito amati mapisi weki kukubwera mafomu zosiyana-siyana ndi chifukwa chakenso tikapanga compare maiko osiyana-siyana mudzapeza kuti maiko ena ntchito ngati zimenezi zimakhala zodula kwambiri chifukwa kuti sangazikwanitse chifukwa mmene ziyenera kukhalira munthu amene akugwirira olo nzake ntchito pa khomo akuyenera kukhala ndi ufulu ofanana ndi amene amagwira ntchito m'maofesi kapena m'makampani osiyana-siyana. Sakuyenera kukhazikisidwa ngati amati less human ngati kuti iyeyo siwapa ntchito ngati si munthu iyayi. Ndenkhani ndionena kuti ngati tikupangana kuti tonse tichoke mu mphawi ndiye kuti ochuluka Malawi muno sanafike pa mulingo olemba anzawo ntchito ndefunso ndira kuti ndiye titani ndi chifukwa ke maiko ena ntchito zimene amagwira ngati anzathu ngati amene aja boma limalowapo ndikuthandizirapo masabuside makeya mbali ya chithandizo chimenechi limatha kulowapo komano nde chidule chikunena kuti ndiye kuti ochuluka sitinakwanire polemba anzathu ntchito fa tisamulembe munthu kuti tikamuzunze tikampase chizungu amati poverty wages ngakhale amati kuli bwino kulandira pang'ono nkhasako kulekeratu kosalandira koma mudzaona kuti kwa nthawi yayitali sizikuti chotsabe mu goli la umphawi chifukwa chonena kuti timangoti bola ulandireko pang'ono kusiyanapo nkusalandira zikuti sunthabe nde olemera wale ochepa kulemera kwambiri kwa basinso kusiyana ndi anthu amene amatumikira chifukwa kunena chilungamo mmene tilili kumanyumbako kumafunika wina adi akhaleko asamaleko koma nkhani ndiyo kuti kodi amene uja kukhala asamaleko tikumuyang'ana bwanji ena amatha kukhala ndi kuthekera koma nkuchitira mwadala ena nkuthekera kwa vutadi komanso tikufuna kutipatsa kuti nkhani yonenerera malipiroyi tisangoona okha olandira zochepawa komanso ena olandira zina aziso tikuyeneranso tiziona zokambirana zizipitirira m'madera osiyana-siyana kuti pamene uku kukupanga demand ndiye kuti tizikwanitsa ena ajaso kwalipira fa mudzaona kuti timakamba zowayang'ana malipiro anthu ochepetsetsa mbali inayi kuli chete ndiye ife ngati Malawi Congress of Trade Unions timalimbikitsa kuti zokambirana zimenezi zisathere pomwepa komanso kwinakunso zizichitika kuti pang'ono tonse tizisunthira limodzi. Tithokoze Mai Jesse Ching'oma kuchokera ku Malawi Congress of Trade Union. Pano mwanji tipite ku Employers Consultative Association of Malawi ECAM ndipo Vice President Richard Chereko. Tithokoze kuti lero tili limodzi chifukwa nkhani ili ndi mbali ziwiri tifuna timveso mbali yanu mulimba 100%. Ziko kwambiri chamba ndifuna ndilandireso anzanga kumbali yolemba anthu mbali yoyang'anira anthu ogwira ntchito kuti MCTU. Mai Jesse Ching'oma muli bwanji? Ndili bwino kaya ino olemba ntchito. Ndinoto. Ziko. Kumene kuli bwanji kwavula kukuja. Ayi kuli bwinonso. Zikomo. Ya choyamba ndithokoze chifukwa cha programu imeneyi yabwera mu nthawi yake. Monga mwanena kumayambiriro nkhani ya anthu ogwira ntchito imakhala mbali zitatu makamaka. Anzathu aboma kudzera mu nduna wa olemba anthu ntchito komanso amene amang'aniranso anthu ogwira ntchito kapena kuti Malawi Congress of Trade Union phatikizaso amene amalemba anthu ntchito bungwe la Employers Consultative Association of Malawi imene ineyo mwalero ndikuyimirira kuti tikambe nkhani imeneyi. Tigwirizane nawo unduna wa za ntchito monga umene umatenga zonse unayitanisa mkumano pakati pa anzathu oyang'anira anthu ogwira ntchito ife olemba anthu ntchito a ECAM nakumanadi kuti tikambirane malingana ndi mmene zachuma zikuyendera mu dziko lino. Pa mkumano wathu monga mwanenanso kuti panali anzathu ogwira ntchito anapereka mbali yawo amene anzathu unduna oyang'anira anthu ogwira ntchito anali apo kuyang'aniranso. Tivomereze kunena kuti zinthu mu dziko muno zakwera mtengo kapena kuti ikonomi yathu mwina ndi mwina sili bwino andi malipiro anthu ogwira ntchito
ifeyo ngati olemba anthu ntchito tikuvomereza kuti apena kuti tiaunikenso ndi chilinganizo chimenechi chinabwera mu nthawi yoyenera. Ifeyo ngati olemba anthu ntchito tikufuna anthu athu akamagwira ntchito makampani mabungwe osiyanasiyana azikhala kuti ndotakasika kuti azigwira bwino ntchito. Choncho ulendo uno kumkumano umenewo ifeyo tinabwera ponena kuti tili okonzeka kutengera ndi mmene zinthu zilili malipiro anthu akugwira ntchito akamaunikiridwa kapena kuti amene aona kuti minimum wage itakwera ndi 25%. Chifukwa chimene tikuona chonena kuti mmene economy ilili panopo pamene anthu tikudandaulanso kunena kuti zinthu sizili bwino, makampaneso mabungwe amene akupanga malonda mdziko muno nawonso akumananso ndi mavuto osiyanasiyana. Monga mwanena kukwera kwa mafuta mwachisanso, makampaneso nawonso ndi kuti zimenezo zikupangisa kuti drama zimene amalowesa kuti apange makatundu awo zichuluke kapena kuti production cost. Ndi tikuyang'ana kuti kukweza ndi mlingo umenewo sikungakhuze kwambiri ntchito za malonda za makampani osiyanasiyana. Komanso monga mukudziwa dziko lathu takhala kuti ndalama yakunja timati forex imativutirapo kuyambira pakanthawi si pano pokha. Ndi apapa tikuona kuti makampaneso akuvutika kwambiri kuti apange ntchito zawo za malonda. Tikuyang'ananso na kuti anthu companies zikakweza malipiro awo minimum wage mopyoleranso mlingo kwambiri zikwanisa kuti zilipira mwezi ndi mwezi, chifukwa nkhani ya malipiro ndi yatimanena kuti fixed labor cost siyo ti imasintha-sintha. Tikulingalira kuti makwezedwe ake akhalepo omvelera kuti makampani ameneonso athe kukwanisa kumalipira mwezi ndi mwezi. Chinanso chimene taperekera chilinganizo choti ikhale 25% ndikuyang'ana kuti pamene zachuma zathu boma kalikiliki kuti likonze zachuma, ifeso nkhani ya malipiro ndi mbali imodzi imene imathandiziranso kuti chuma chikhazikike, kapena kuti ku nkhani ya inflation nthawi zambiri imakhuzidwanso ndi nkhani ya malipiro. Tikuyang'ana kuti ngati tingangoyang'ana mbali imodzi kunena kuti tikweze ndi 95% kapena 100%, zipangisanso nena kuti pa chizungu amati inflationary pressure, zipangisa kuti pakhale kufuna zinthu zambiri anthu pasika zimene zipangise kuti zinthuzo zikwerenso mtengo. Ndiye tikhalabe tikungozungulira pamalo amodzi pamene ndrama anthu tikukweza kwambiri zipangisanso kuti katundu yemweyonso akwerenso kwambiri. Mapeto ake tikhala kuti ngati dziko economy yathu sitikuikonza bwinobwino. Komanso china chonena kuti azathu ako MCTU tikalimbikiradi kuti malipiro akwere ndi 100% pa minimum wage ilipo panopo. Sizipangisanso kuti mabungwe makampani alingalire kuti chabwino ikhale yomweyo komano kuti tikwanirise bwanji anthu ena tipungule. Zimakubweresanso kuti pakhale ma job losses kapena ma retrenchment. Ndi mwala moti tikonze timapezekanso kuti zambiri zikuonongeka. Kapena ndimilekaye pompo mwimekaye pomwepo chifukwa chonena kuti mukaona figure imene mukuganizira ino ya 25% ku MCTU akuti 95%, figure awo mene ananenera mzanga Innocent Phongolo mstudio muno zasiyana kwambiri. The gap is too wide. Ndiye nkumati olozokambira nazo, are you willing kuti mutaubwera chapakatikatipa? Tinene kuti monga mwa gawo 54 ya malamulo olemba ntchito Employment Act, ifeyo tinapereka mbali yathu ngati Employers Consultative Association of Malawi. Anzathuso anapereka mbali yathu ndi boma
unduna wa za ntchito ndamene ali ndi ntchito yoluzanisa anthu awiriwa. Ndipo mkumano wathu woyambawo tinenetse komanso mene amnena zathu sitinapeze common ground. Titaona kuti zokambirana zathu zinangothera it was very slippery ground. Tikuyembekeza kuti anzathu aunduna wa za ntchito ndamene abwerese kuti kodi tingakumane pati kuti tonse tikhale kuti mbali imodzi powunikira mbali zonse mmene ifenso talongosolera komanso anzathu olemba anthu ntchito alongosolera. Ndimafunsa kunena kuti kodi mukati 25%, are you flexible to go beyond that? Kapena inu pamene pomwachinga basi mwayima kuti ife mpa 25% sitikupitaso kuna kulikonse? Panopo tinene kuti ndi mmene economy idiri malonda ntchito za mafactory zambiri zikungoyendera kuti kapena kuti survival mode, zinthu sizili bwino magawo osiyanasiyana. Ndi sitinganene kunena kuti titha kupitira mulingo umene tayika ifeyo chifukwa chonena kuti zigwesabe ntchito za mafactory. Tiunikireso kunena kuti uwu ndi mulingo chabe oyambira kapena kuti minimum wage. Mundisimikizira kuti kupatula pa drama imeneyi mabungwe makampani amakhalanso ndi zinthu zina ndi zina zimene amawapasa anthu awo antchito kuti azigwira ntchito mosangalala. Pachizungu amati ma benefit. Ena amawapasa medical, ena amawapasa chakudya, ena amathanso kuwapangira ma transport. Ndezi zingati zimene zonsezo olemba pension pamene employer amakhala kuti zikuwonjezeranso cost of doing business pa business yawo. Koma mwina Innocent asana lowe ananenapo mawena ching'oma uchoka kwa MCTU kunena tivomerenso kunena kuti tipo ena amene sitinafike msinkhu malemba anzathu. Kodi can we use that principle and apply it ngakhale kuma business iko kuti pamakhala business ena amene avomere kuna sanafike muna mlingo omalemba anthu ambirimbiri alembe anthu amene akugwirizana ndi business yawo amene kuyendera, ndipo akatero ikayamba kuyenda bwino business ija azitha kupanga build capacity kuchita so employ anthu ochuluka. Imapita kwa inu ndithu kumene kuwekam khangati sakundimva ndiye tipite kwa maripota athu kumzuzu Chimwemwe Maseko. I think ndibweranso ndingoyankhula kaye ndi reporter Chimwemwe Maseko uli palaino kundimva? Khangati ukumvekera pansi kwambiri ukundimva Chimwemwe Maseko? Ndikuva wayanga. Aha, chabwino. Ayi kumzuzu uli dera liti la mzuzu ndi wankulu? Kuno kumzuzu ndili mkatikati ndithu mwa mzinda wa Mzuzu. Makamaka pamenepa ndi pamene pamayima galimoto zonyamula anthu kupita ndithu ku Lusangazi. Chabwino, tacheza ndi Amalawi pa nkhani imeneyi. Ndi Amalawi angapa poyamba titweni. Ine ndi Abati Nkhoma nkhani ndimeneyi mina inu mungakonde malipiro amene wandithu oyambira atafika pa ndalama zingati aso muzo zako kwa zake. Ine malipiro mungakonde utafike pa 150 malingana nikuti katundu ukhangati ukudulira pang'ono nyumba zali ntena alipalenti ndiye kuti ndazoenda 75,000 siubwira omwe pa gulepo katimu kachimanga paguleko sopo mafuta topikira iti ndili ndisi ubwira mimi mwana ngati kama katakhala mwini 150 at least ukhola kusoka kumafuta ine ndenawo yaita tokoza kumene kupina nesinanga ndine just mtiri nkhani ndimene mungakonde malipiro amene atafika pa ndalama zingati komanso moto wazake story at least ma salaries kwezerako munga ngeti ansathu ama KCC ama sazi iwo ama kala parenti komanso wali ndi ma families
kumapeza kuti ndalama imene akulandira iwowo ndiyochepa kwambiri, mwina 60,000 kumene, ena mandra ma 70,000 kumene, ndesi zikugwira malingana ndi zinthu zimene zagwerera pano. Ndithu khani akhala okondwa kwambiri kuti mwina atakuwezerako ikafika mwina ma 180 ya ma 200 mmene momwe ndeti zinthu zikhoza kukhala kubwino. Ndithu iwayana mmenemo ndimene tachezera ndi amalawi amene takumana nawo muno mzinda wa Mzuzu. Chabwino chimwe Maseko ukhale ndi siku lopambana. Inonso kumeneko. Kuchoka ku Mzuzu tipite ku Thyolo. Ku Thyolo kuli Charles Jingini. Charles Jingini wadzuka bwanji? Charles kangati Charles yosako ndimva. Ngati usako ndimva nde kuti ndipita ku Ntchisi. Abdu Charles Jingini. Charles Jingini Hello? Kundimva? Yes, ndimumva se. Chabwino. Ajingini pachama konda kuti aise. Chabwino. Aise ulipati ku Thyolo? Ndili ku Thyolo kuboma. Oh, paboma penipeni. Ya. Kumeneko bwanji mvula? Mvula moti ndikulankhula pano idakali kugwa panopa. Chabwino. Amene ndi Thyolo amene ndikumziwa ine. Ndithu. Tacheza ndi amalawi pa nkhani imene tikambirana lero. Ya, pano ndi amodzi Malawi modzi amene napeza akumvera program imene ya kulinji. Chinthu chayambirira tikudziweni. Zina langa ndine Dyson Chinthenga. Ya, koma nkhani mwayimva? Nkhani ndayimva. Nkhani iliyokuza mtundu wa Malawi imene ulili pakugwira ntchito kuti pakukwezedwa kwa ndalama kapena kuchepekedwa kwa ndalama. Ino maganizo anu ndotani kufota malingana ndi nkhani imene ikambidwa kuti malipiro ena kuti amapempha kuti akwere mmene mwamvera programu iyi, maganizo anu ndotani? Ine maganizo anga alimaona ngati malipiro atakwera kutengera pakudula kwa zinthu monga ngati mwachisanzo kudula kwa feteleza komanso chimanga ndi zina zambiri monga ngati mafuta. Pa zinthu zimezi nimaona kuti mtengo utakwerako mwina mwake Malawi tingathe kupezako chinthu chabwino kuti mwina chuma Malawi chikhoza kumayenda bwino. Iniyo ngati Malawi mwina mukadakonda kuti ndalama itakwera kufika ndalama zingati chifukwa panopa mujamene takambira kuti anthu ena mwina kulandira 70,000 ena 100,000 ena 120,000 koma iniyo ngati Malawi mukadakonda kuti ndalama itakwezedwa kufika pa ndalama zingati? Ine maganizo anga nimaona ngati kuti atakweza nkufika mwina pa mtengo onena kuti mwina mwake Malawi musangalase mwina pa mtengo kwana 180 kapena 100 chakuti cholinga Malawi pogwira ntchito naye azigwira mukondwerera. Mawu anu omaliza ndotani? Ine mawanga omaliza ndongofunira zabwino kuboma onena kuti atakhala iwo kuti ataganiza kuti akulandira ndalama imene angachimve motani ndipo kufunika kuti kungothandizana monga ngati Malawi tokha. Omaliza akumbutseni Malawi dzina liji? Dzina langa ndine Dyson Chinthenga kuchokera mboma la Thyolo. Zanga ndimene ndachezera ndi Malawi kuno ku Thyolo. Chabwino Ajingini mukhale ndi siku lopambana. Ndakunyadira kwambiri zikomo. Kuchoka ku Thyolo kwa Jingini kumeneko tipite ku Ntchisi. Abdu Kalonga wadzuka bwanji Abdu? Ndadzuka kai wadzuka bwanji wayana? Inenso ndadzuka bwino. Mbali iti ya Ntchisi? Ife ndi pa Ntchisi penipeni pa boma mu msika waukulu. Chabwino. Kumeneko mawawa aliko kapena gwagwa kuuma? Iya kuno kwacha ndi dzuwa ndithu, dzuwa ndi limene tinali ndi mvula koma lero kwacha bwino ndithu kadzuwa patali. Chabwino. Tacheza ndi Malawi pa nkhani yofunikayi yokhuzana malipiro, kukwezera malipiro kwa Malawi mdziko muno. Chabwino apa ndili ndi mmodzi mwa anthu ochokera kuno ku Ntchisi ndapatse mpata ndithu kuti atifotokozere dzina lawo. Ndipo kwambiri ine ndine William Office ndimakhala muno msika wa Ntchisi. Chabwino mwina nkhani ya lero mwayimva ine maganizo anu kumati chani pa nkhani? Nkhani imene nayimva komanso ndiona ngati kuti yabwera pa nthawi yabwino chifukwa umphawi Malawi muno ndiye wafikapo sauzana koma popeza boma ndi imene anthu amalipempha kuti likhoza kukoza malipiro ndiye apa likadakuona kuti malipiro anthu amene akugwira ntchito m'manyumba mwawo m'manyumba mwa ena
malipiro akana akwezera mwino fika ka 200,000 chifukwa nyumba zimene akugona anthu amene akugwira ntchito achokera so zalenti chakudya chimakaso yochirogula ndeni bwino malipiro atakwezedwa. Mawu anu otsiriza nkumatibwa. Mawu anga otsiriza ni oti kungopempha boma abe kuti lithandize kuti umphawi ukhenga tiwachepera pakomomo kudzera kuti ndalama zimene anthu azilandira ku ntchito zimene azigwirazo. Chabwino mmene mwayana ndimene ndachizira ndi mmodzi mwa anthu ochokera kuno ku boma la Ntchisi amene aperekanso maganizo awo pa nkhani yale. Chabwino aizo kwambiri Abdu Kalonga ukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri nunso kumeneko tsiku labwino. Tathokoza. Innocent Mphongolo, komenti yako ndiyotani ukaona mmene amalawi ayankhulira pa nkhani imeneyi? Malawi akuoneka kuti akufunitsitsa kuti ndalama yoyambira imene ikwere ambiri akutchula between 150 ena mpaka afika kuma 200,000 mpaka dali pano 70,000. Ndiye pali zinthu zingapo zimene mwina tiwena tiyang'ane. I think unafunsa mafunso ena ake amene mwina tiwena sodi waganizire kuti 200,000 ndi anthu amene amagwira ntchito nyumba za anthu onse amagwira ntchito kwina kodi komwe amagwira ntchito akulandira ndalama zingati kuti akwanitse 200,000. Komano chimene mwina aching'oma achita afotokoza kuti izizi ife tafika pa 100% chifukwa cha fuel wafika nthawi yoyamba nakwera 30 yakuti apa 40 yakuti ndikupanga justify. Koma ekam angofotokoza kuti atipanga trigger mwina inflation chani komano calculation yawo yokuti ifike pa 25% ipo mwina pamene poposana pafotokoze bwinobwino kuti mwina anthu amvetse kuti tikamati ife tikuyima pa 25% tikuyima pa 25% chifukwa cha izi inflation yo yes mwina anthu ena akhoza kumvetsetsa kuti inflation yo mayenda motere koma anthu awa amene akuna kuti ife tifuna 200,000 yo mwina zimenezo akhoza osamva chifukwa chonena kuti mukauza kuti production ya zinthu khangati ikuvuta anthu akutsutsana na kuti poti fuel wakwera tamvaso mtengo chakuti wakwera mtengo wa zinthu zakuti kapita ku sitolo zimene zonso zakwera kukhanga kuti mwina apanga transfer directly cost ya kubwera kwa fuel yaipanga so direct ku katundu amene anthu amagula. Yes, so mwina pamene patapafotokoza bwinobwino achereko kuti amalawi amvetse kuti kodi 25% yo masamu akaenda bwanji komanso akuoneka ngati mwina afika pa mapeto aonati 25% yo kanga takazika. MCTU what's the way forward popeza apa akuoneka ngati afika pa 25% akhazika way forward ikhala yotani. Funso labwino ndithu achereko yankhani ndithu achereko. Ndinenepo chonchi makamaka nkhani ya minimum wage tanena kuti pamakhala poyambira and iyi imayenera kuchitika mainga ndi gawo 54 ya Employment Act patadusa zaka zitatu every 3 years. Ndi mutakugwirizana nane kuti mu June chaka chatha 2025 boma tinakumanaso ndi anzathu a MCTU tinakwezanso malipiro a minimum wage amene anafika pa 126 panopo ena 72 monga mukudziwa. Ndi mulingalire ngati tufuna kuti economy yathu ikhale kupita chitsogolo kuchokera mu June ino ndi February 5 months 6 months down the line tikubweranso tanena kumayambiriro kuti tikudziwa kuti zinthu sizili bwino tikuyenera kuti malipiro minimum wage iunikiridwe koma iunikiridwe ndi mulingo umene ukhale othandizanso dziko lathu. Tikunena kuti ngati olemba anthu ntchito tikuyang'ana kuti pa miyezi 6 yokhayi tibwerenso tikweze ndi 100% pamene mwezi pa miyezi 6 yakumbuyo kuti nakweza ndi nadiso ngati 40%. Ulendo uno ndekuti percent yokwezera yakula kwambiri bwanji tiyambe imeneyi magawo imeneyi ya 25%. Tikuonanso naye kuti azathu akunduna waza ntchito anapempha kuti khale ndi timati ma sectoral minimum wage. Ma minimum wage akhale maingana ndi mmene ntchito za malonda zikuyendera. Lingaliro limene likuyenda mwachisanzo ku ma drivers anagawidwa kale ali magulu ma categories. Izi zitapitirira zionesa kuti zitengera kuti kodi sector imeneyo ikupanga perform bwanji angakwanise bwanji tanena kuti mavuto amene ifeyo atipangisa kuti tiyime pa 25% ndiochuluka ma business sakuyenda
forex kupezeka magetsi zambiri kuti ziyendese mafactories zakweraso mitengo. Koma muna musanapitilire achereka muna musanapitilire mukamba nkhani yogawa anthuwo masekta zosiyanasiyana kapena kuti zigawo zosiyanasiyana kulingiranso ndi mmene masekta amenewo akuchitira perform. Koma anthu onsewo regardless of what sector they're coming from amakalowa mashopu ake omwewo, onsewo amakagula shuga wake omwewo, onsewo amakalowa ndithu amakapeza kunena kuti ndiwo mtengo wake sikuti pamakhala mtengowu wa sekta akuti azigula 5,000 awa mafuta azigula makuti ayi onsewo. How do you factor that concern? Ziko kwambiri Mr. Wayana. Chimene tikutha kuona ifeyo ngati Employers Consultative Association of Malawi ndineya kuti boma lili kalikiliki kufuna kuti liyesese kuti economy yathu ipitirire kupita bwino komanso ikhale mchimake. Ndi tikuyelekeza kuti pakutha kwa nthawi mavuto amene akutchulidwawo akhala kuti akutsika pasi. Tigwirizane pano kunena kuti zina ndi zina taona kuyamba kusintha, mwachisanzo inflation rate ikutsika, tikuonanso reference rate ikutsika. Ndiye tikuona kuti ngati boma likuyang'ana njira zina zofuna kuti zipangise moyo wa Malawi ukhaleko ukuyenda bwino. Ndiye bwanji tiperekeso mpata kuboma kunena kuti likhala likukhazikisaso fundo zina zimene zipangise kuti economy yathu kapena kuti cost of living ikhale yofikirika ndi ya Malawi. Singakhale olemba anthu mbali imodzi olemba anthu ntchito komanso aboma ali ndi mbali yawo andi tikuona zambiri zichitika. Tikayang'ana mtengo wa chimanga panopo zimene zimapangisaso kwambiri kuti inflation rate ikhale yokwera ukutsika. Ndiye tili ndi chikhulupiriro, tili ndi hope kunena kuti ife titamvana kuti malipiro akwezedwe inde koma pa mlingo komperera ukuku mbali inaso boma likupangaso chothekera kunena kuti dziko liziyenda bwino economically, zitipangisa kunena kuti mapeto ake cost of living ipanga stabilize. So tikuenda kuti tigwirizane kuti tipange bwino stabilize economy pakati pa MCTU, ECAM ndi boma. Ndiye kukhala kuti simunagwirizane chingachitike ndi chani? Ifeyo ngati olemba anthu ntchito tikutsimikiza kuti nthawi zonse tikakhala ndi mkumano umenewo anzathu aunduna za ntchito amatilumikizanitsa. Panopo tikunena kuti tinathe kumana common ground. It's still very slippery chifukwa choti mademands ambali zonse akusiyana kwambiri monga mwaonera. Koma tili ndi chikhulupiriro kuti tikumana pakatikati. Akuti tikumana pakatikati ndikuti mene you are willing kuchoka pa 25% paja willing. Kumanewe ndipite kwa amayi Ching'oma kuti muyankhule mawu anu omaliza kuchokera ku Malawi Congress of Trade Union. Amayi Ching'oma. Zikomo kwambiri ndimangoti ndionjezere kunena kuti ndikofunikira kudziwa kuti zokambirana zimene timachita pakati pa olemba ndi olembedwa pamafunika kumvetsetsana komanso kulolerana. Ndi chifukwa chake ife a Malawi Congress of Trade Unions tinayambapo kusuntha koma tinaona kuti anzathu sanasunthe. Spirit ya negotiations ndithu imafunika kuti mbali zonse zioneke kuti zikusuntha. Sumabwera ndi position kuti position yangayi ndikatuluka nayo yomweyo. Imafuna ndithu kubweretsa flexibility, kulimbikitsa ubale umene womapitirira kukambirana kuti oloyika nakhala 1% kusuntha ndi kusuntha ndithu. Kusuntha kumene ndikofunikira kuti mbali zonse zimvane. Ndiye apapa ndiye kuti ntchito tafira manja mwa unduna wa zapantchito kuti abwere ndi mtengo umene mwina sungakhale ukomera onse awiri chifukwa choti tinaonesa kuti sitinagwirizane kutalitali zimene zisizabwino. Komanso ndingonena kunena kuti ife tikupitirira kuuza mtundu wa Malawi kunena kuti malipiro amene Malawi akulandira panopa ndochepa kwambiri zimene aliyesa kuvomereza. Ndiye timati tiuze ndithu olemba ntchito kuti atayikamo umunthu
chifukwa mmene mwanenera atolankhani kunena kuti nsika uja susankha. Thumba la chimanga mtengo umene uli aliyense amagula omwewo, shuga mtengo wake ndi omwewo, komano tikusiyana pa zimene tikulandira. Ndikudziwa kuti sitingafanane, koma nkhani ndiyo kuti kuthekera kuti anthu akhale bwino ndi mabanja awo, kupeza zofunikira pa moyo wawo ndiye nkhani imene ili yofunikira kwambiri, chifukwa wantchito amene uja kuti akagwire bwino ntchito ndiye kuti akhale wadya ku nyumba kwake, mwinaso wayenda bwino. Koma kupezeka kuti kuyenda ndithu makilomita ambiri kuyenda wapansi chifukwa choti ulibe transport, ukakafika untchito ukafika utatopa, zimene ziso zimatha kubweretsanso zinthu zina zosakhala bwino kumalo antchito kuja. Ndiye tikufuna anthu antchito alimbikire ndi tukutukula economy imeneyi, koma tikamati tukutukula economy tisamusiye wapa ntchito pakakona, nayenso tizisuntha naye limodzi. Pamene tikusuntha mitengo nayenso azisuntha nayo pang'ono, koma zimenezi sizikuchitika. Zikukhala ngati kuti munthu wapa ntchito mtengo wake uyimepo mpaja, zinazi mitengo izikwera. Pamene popo ndi pamene pakutivuta ndithu. Ndiye tikungopempha kunena kuti kulolerana ndi kuganizira kusuntha kumeneko ndikofunikira ndithu pa nkhani imene yazokambirana, pa nkhani ya malipiro amene wakuyeneranso kupita onse solemba ntchito zosiyana-siyana kupatula awa minimum wage wa akuyeneranso kuganizirapo kuti Malawiyu pansika patu sipali bwino, ndipo malipiro amene wawa akuyenera kusunthidwa ndithu molingana nimene palili pansika. Mai Jesse Chingoma, tikuthokozeni kwambiri kuti munali namfe, koma mwina musanachoke ndingakaotche blanket zitakhala kuti zokambirana nazi sizinayende kumbuyoku timaona ndithu ma strike akuchitika. Is that an option on the table? Bwina chimene ndinayiwala kufotokoza ndichonena kuti bungwe limeneli la Malawi Congress of Trade Unions malingana ndi malamulo limayimiriranso tungakhale inu akuti the most worker representative organization in Malawi. Moti ife tikapezeke kuzokambirana zimene zija, mawu aja anatika mkamwa ndi eni ake a Malawi amene akugwira ntchito makamaka amene ali mamembala athu alipo ndithu nthambi zosachepera 36 ndi amene anatituma tibwereranso mogwirizana ndi malamulo akatiuze kuti kodi njira yabwino ndi yotani. Makamaka tikhala tikudikira decision imene aunduna ati apange kuti akuvomera kapena akupanga gazeti minimum wage kapena mulingo uti. Kuchoka pamenepo ndiye kuti ife mogwirizana ndi mamembala athu tikapanga chiganizo kuti kodi njira yoyenera kupanga ndi yotani. Zonse zomwe mwafotokozazo malamulo amapereka maufulu amenewo pamene anthu sanasangalasidwe. Kuli makoti, kuli njira ya zionetsero mmene mwafotokozera kaya kunyenyera ntchito zitengera chiganizo chimene atabwere nacho aunduna akapanga gazeti kuti akunena kuti mtengo wa munthu uyambire pati kapena usachepere pati. Ndikuthokozeni malinga ndi nthawi ya Malawi eni ake mamembala amene ali antchito Malawi muno amene ndithu ali kalikiliki kuti dziko lino lipite patsogolo pa chuma. Chabwino, ndikuthokozeni kwambiri Mai Jesse Chingoma, the Deputy Director ku Malawi Congress of Trade Union. Ndithokozenso mwapadera a Richard Chereko amene wanda Vice President ku Employers Conservative Association of Malawi. Koma mstudio muno ndinali ndi nzanga Innocent Mphongolo, mawu akomaliza sanachoke pano. Mwina ndigwirizane ndi imene ayankhulira Aching'oma kuti anthu mukapanga zokambirana pamafunika pakhale compromise, ena asunthe usapanga zokambirana mutamangiratu mfundo. I think zimakhala zovutirapo, komano tithokoze kuti zokambirana zikuchitika. Malawi apitirire kutsatira wireless times mwina amva kuti zotsatira zimene zifika pati. Chabwino, ndipo pomaliza nthokozenso atolankhani athu amene tinali nawo, Charles Jingini Kutyolo, Abdul Kalonga Kunchisi komanso Chimwemwe Maseko kumzuzu, pamakina panali Christopher Mukosi. Mpaka na mawa pamene tabwereso ndi Wanda Msisia kuzakambiranaso nkhani inayofunika mdziko muno, ndikuti mwakoma nonse ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amalawi kulindino kumapenya kumapetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaonija
nanga kwanuko kulinji kodi kuboma ku State House kulinji nanga watuta mwadzuka pa